Today I will teach you table of 1. 1 1 ja 1, 1 2 ja 2, 1 3 ja 3, 1 4 ja 4, 1 5 ja 5, 1 6 ja 6, 1 7 ja 7, 1 8 ja 8, 1 9 ja 9, 1 10 ja 10. Thank you.